Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صدق الله العظيم، صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Boyan Nasiha wal Masail gurufór muazzez mukarram ulamaye keram, Allah pak Rabbul Alaminor ashikin, zakirin, muhibbin, murabbiyane ezam, fordar bútore asé de ma hala ókkol, juwan bái boin ókkol, bekkúnor ar fokkóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bekkún bála asó, bála tákibálla dua gorír. Rabbul Alaminor nasrul loi, onar nek dua loi, Allah añáre kisímor sehet de afiyot ma raikké. Añí yó sehet afiyot táki, onarare yó sehet afiyot rakí. Allah jehetu Kuran de hadisor mojlisot tákibálla, Kuran hadisor hotábattá fúnibálla, mosola mosoil cíkibálla, zanibálla tákai de, táki faijjí de, yián ammare ontor bafe kolimatuz cukur adai goijjum musolman hísabe, alhamdulillah. Lokkó kuthi durud e salam bicco nobi Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore. Allah sohi torikai Kuran ar hadisor hotábattá fúni samner zindigi, mumor zindigi zekkán asé, yián thík gorí zaibálla, fit goríbálla Allah bekkúnore kobul gorí louk. Amin. Añí muktasaran onar samne yar age boyan goijjílam de Sura Fatiha tinnó ayat. Aziya 4 lombor ayat telawot goijjí. Tóile fottóm lombor ayator mazé Allah pak Rabbul Alamin rububiyotor tóile forisoy diye, Allah pak Rabbul Alamin baade ar honikiyóre ebadot gorá no zaibo, yián óilde akaid, akida, akida thík ówa foribo. Tamam tarif Allalla, zebe niki sára jahanore hábar ebong faler, tamam tarif hé Allalla buli. Tóile hé Allar baade honikiyór tarif gorá no zaibo, hár tarif halla gorá zaibo de, Allalla gorá zaibo de. Tóile Allare ki gorá zaibo de? Ebadot gorá zaibo de, Allare tarif gorá zaibo de. Ar Rahman de Rahim to Allah pak Rabbul Alamin kiyór buzai de? Allaye añára raham goijjé de, korom goijjé. Tóile yiánor buzai keén raham goijjé, korom goijjé, yián age boyan gorá giyé. Titiyo lombor ma Malik Yaumiddin mani óilde, tóile ruye jaza ka din, zedin hisab kitab loibóre din asé, yiánore ruze jaza buli hoó. Urdur mazé, añárar hotár mazé hisab kitabor din hotá buzaiccí niya. Tóile ei hisab kitabor dinor malik óilde ekmatro honnúa? Allah. Tóile yar fore Allah hoódde, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Yar tinnó ayator mazé ziín Allah hoiyé, íin óilde bekkún Allah malikiyot, rububiyot, rahamaniyot, rahimiyot, iínor forisoy diyé de. Iín bekkún Allah Allah hoiyé. Yar fore Allaye abar bondalla hoódde. Hoódde, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyyaka na'budu. Ay Allah, añára tuáñr ki gorír? Ebadot gorír. Ay Allah, añára tuáñr ki gorír? Ebadot gorír. Hotá buzaiccí niya? Tuñí baade ar honikiyór ki no gorír? Añára ebadot no gorír. Tóile ekmatro ebadot, yani etoat gorá zaibo de, ebadot gorá zaibo de har? Allar. Allah baade ar honikiyór ebadot gorá jaiz nái. Tóile Allah taalar baade hono insánor Etaat jaiz nái, etaat ekmatro gorá zaibo de har? Allar. Hotá buzá aiccé né? Há, Allah tabarak wa taala ze manúic ókkolore eta, ze manúic ókkolor sáñte etaat goríbar húkum diye, húd nize Allah taala hoói diye, tóile er maze ki Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor etaat goríballa hoiye, ki hoiye? أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Allar ki goró? Allar etaat goró, Allah hoódde أطيعوا الله. Allar etaat goró, وأطيعوا الرسول, Allar Rosulor etaat goró. Hakikotor maze Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor etaat mani Allah pak Robbul Alaminor etaat. Zin Allar hukum ókkol, Allar torika ókkol zin niki Nobi sallallahu alaihi wasallam ainne, hínor etaat gorón hoiyé de. Hotá buzá aiccé né? Tóile ar Rosul Kerim sallallahu alaihi wasallam etaat mani har etaat? Allar etaat. Yar forottú Allah pak Robbul Alamin ma bafor etaat goró. Tóile en hoiyé, kintu etaatottún ze Allar etaat hoiyé, etaat murad no. Allah, hono ma bafor etaat mani ma bafor hedmot gorón. Tóile ma bafe zodi córiyotor hélaf zodi kiyóre, er ma huzur akdar sallallahu alaihi wasallam ebong ze hukum hákam ókkol loi añárar aiccé, ar endilla hukum hákamor hélaf zodi honikiyé hoódde gile, íba tuáñr baf óile ók, íbar ma óile ók, íba tuáñr sasa óile ók, íba tuáñr zeça óile ók, tóile hono ottót maze hítarar etaat gorón jaiz nái. Hotá buzá aiccé né? Tóile etaat gorá zaibo de ekmatro har? Allar ebong Allar Rosule ziín ainné, e Allar Rosulor etaat, ma bafor etaat mani óile ma bafor hédmot, kintu etaatottún ma bafor hédmot gorón, tóile ze ma bafe córiyotor hukum hákamor, Allar hukum hákamor hotá hélaf hoiyé, Allar hélaf hoiyé, enimma Nobi sallallahu alaihi wasallamor hukumor hélaf hoiyé, tóile hé ma bafor etaat gorón ki nái? Jaiz nái. Hotá buzá aiccé né? Hotá buzá aiccé né de? Tóile etebare Allah fottí ekzonore Allar etaat goríballa, bondar etaat no goríballa, ma bafe zodi kiyóre najaiz ekkán hamorolla tuáñre di feçar, tóile kintu hoilé tuñí tuáñr hé ottót maze ma bafor etaat goittó hoiyé, en hoilé házir no óibo. Hé ottót maze tuáñttún córiyotor uldha ódde gile tuáñttún yíanore ki diya foribó? Ma bafe hoiyé dóri gile tuáñttún yíanore sári diya foribó. Yían gorí no faribá. Yar for dutiyo lombor Allah hoódde, tóile iín, e hotá iín, ziín hoówa giyé iín hoçé bútore dahál asé? إياك نعبد bútore hotá iín bekkún dahál asé. Tóile fura zindigir maze ekmatro Allar hukum mutabek tuáñttún ki gorá foribó? Zindigi guzaronor kucíc gorá foribó. E musolmani bandar, tuáñr zedún niki ham ókkol asé, iín bekkín tuáñr héçe bútore ówa foribó. Allar hukum edde nobir torikar bútore ówa foribó. Yar fore Allah hoódde, وإياك نستعين. Dusra jumla, إياك نعبد وإياك نستعين. وإياك نستعين mani hoódde añára, hoódde Allah pak Robba, ai Allah, añára onottúne ki gorídde? Modot magidde. Hotá buzá aiccé né? وإياك نستعين, हम आप ही से मदद मांगते हैं, añára tuáñttúne ki gorídde? Modot magidde. Tóile ekmatro manúic ókkole modot magibó de hattún? Allattún. Tóile ebadot goríbo de har? Allar, ar Allah modot magibó de hattún? Ekmatro Allattún. Tóile ze hé Allah pak Robbul Alamin nizor fozol edde ebong korom loiyóre, rahámot loiyóre, Allah pak Robbul Alamine añára fottí ekzonore tóile ebadotor toufik kán dan gorouk. Yar fore Allattún fottí októr maze dua goríballa, estekamot tákiballa, mane Allattún kúziballa, modot magiballa, Allah añárar toufik dan gorouk. Amin. Tóile añára sob somoi mutuwajjo óiyum de har torof? Ekmatro Allar torof, Allattú magiyum de. Ehón maincóre hoilé Allattú magito hoódde ri huzur. Allattún torof tuwajjo óito hoódde ri. Ehón to duniyar maze solafira beci muckil ói giyé goi, hóraf ói giyé goi. Duniyar hazottún ki aiyón, firi aiyón beci muckil ói giyé goi. Keéngorí Allattún ki goittám, magitam, Allattú maga beci ki ói giyé goi, hóde boro giyé goi. Ar nofs sob somoi hóraf rastar uore zar goi, hóde golot rastar uore zar goi, mahol hóraf ói giyé goi, Manúic ókkol loi milibálla zai golot rasta za uore, manúic ókkolottún ze honó ekkán ciz zodi bazarot zaite saile, éçe yó golot rasta za uore. Ehón zodi kiyóre rastar mazé neri éçe bútore saile, maiyafua morotfua hítara rondon gorí dekíle, héçe yó golot rasta zargói. One ki éçe imma ki goríballa buli óre, háriballa buli honó zaga nai. Cóitanottún háriballa honó zaga nai. Tóile gunáttún ma háriballa honó zaga nai. E musolman, e tóile bout maincé hoóde modot magito hoóde thík asé eri. Tóile añára keéngorí Allattún toufik magitam, Allattún keéngorí kuzitam. Dil to bekkún kiyó zargói, guná hamot zargói. Manúic ókkole Allattún magito hoilé, tóile aziya duniyar mazé bicí manúic ókkol keéngorí córiyotor pabondi ma tákitam, wajibat keéngorí manitam, forozore keéngorí manitam, gunáttún keéngorí basitam, háramottún keéngorí basitam. Erimma mahól to bekkún bigiri giyé goi, duniya to uldho ói giyé goi. Baháre neeli dito gile hóde nozorore erimma gunáttún basai no farir. Erimma honó ekkán zagat gile, ofisot gile, héçe yó maiyafua morotfua. Aziya bazaror mazé duanot gile héçe saile óde cúdor bazar gorom. Erimma honó dhaiyot mari gile, erimma honó jamatot gile, honó uggwá boro mojmuat mari gile, héçe yó bekkún maiyafuain. Duniya hári ekká saile, tóile kiyór mazé honó perecanir mazé córiyotor uldha. E musolman, en manúic ókkole ki goré hoó, kintu kal kiyamotor maçor mazé Allah pak Robbul Alaminor hañsé zettót ma tuáñttu za foribó, moidane hácoror mazé Allar sámne zettót ma tuáñttu kiya foribó, tiya foribó. Allah taala tuáñr zedún niki amol ókkol asé, ín bekkúnor zora zora hísab goríbo. Tóile tuáñr guná ki Allah goijjé en hoódde gile, tuñí juwab mazé en hoibá de, "Ya Allah, ki goittám? Añárar ekkán en zomanar mazé foida goijjó, ze zomanar mazé guná notún, hone sare torof, sare dhagottún ki asé, gunáye guná, gunar bazar gorom, tóile mahól hóraf zomanar mazé añárar foida goijjó, etolla añárattún gunáttu bason nan, añáralla ki ói giyé goi, muckil ói giyé goi, añára mojbur ói giyé goi, etolla gunar mazé mubtala ói giyé goi." Allah taala tóile tuáñr hé juwab mazé zodi ki goré, tóile tuñí Allare héinla juwab diba. Allah zodi tuáñre hé juwab mazé zodi tuáñre hoó, "إن الله على كل شيء قدير." Hé somot tuáñra añár torofké ruju no, añí de hár cizor kader, añí hoói dine becók, Allah taala hár ciz por kader hé. Allah taala óilde hár cizor kader, kudurot rakóinna óilde ekmatro Allah. Tóile tuáñra hé somot mazé, tuáñrttu ze somot mazé gunáttu bason na muckil ói giyé goi, gunáttu bason muckil ói giyé goi, ettót ma tuñí añár torofké ruju no, en hoódde gile, tóile añí to hár cizor kader rakóinna, kudurot rakóinna, tóile en hoódde gile, tuáñr añár rahmotor torof, tóile tuwajju keno, añáttun zindigire ki goríballa buli óre, goríballa buli óre, zindigire haçaiballa buli óre, tuáñr Allar, tuáñr rastar uore, añár rastar uore zindigi haçaiballa buli óre, tuáñr añár torof ruju keno, añáttu no táko. Allah ye de Sura Fatihar mazé fañsbar, fañs wokto mazé fañsbar fora za, "إياك نعبد وإياك نستعين." Añáttun tuáñra modot mago, modot tolob goró. En hoiyé, tuñí modot tolob ki Allah no goró, en hoódde ki hoiba? Hotá buzá aiccé niya? Tóile etún ma tuáñttun ar juwab dibar honó ki no tákibo, rasta no tákibo. Hotá buzá aiccé niya? Etolla tóile Allattún tuñí mago, Allattún gunár bazar to gorom óiye, thík asé, Allattú sob somoi ki goró de, kúñzo de, ya Allah. Tóile ikká za ikká to gunar mazé mubtala. Ehón gunar mazé, gunattún hariballa buli honó rasta nai. Ai Allah, añáre ekkán, en ekkán rasta dahái do, añáre ekkán, en ekkán rasta do, ziyánottún añí ki gorí fari, gunattún basi fari. Ya Allah, zodi ki tuñí zodi añáráre ki no doddo di gile, gunattú basibálla zodi rasta no doddo di gile, añáráre ki gorí doddo di gile gunar mazé mubtala ówa foribo. Añára gunar mazé mubtala ówa doddo di gile, Allah, tuñí añáráre kiyamotor maçor mazé ki no goijjó ya, muahaza no goijjó ya. Hén hoi hoi Allattú fottík din mago. Allah hámaka tuáñr gunattú basibar ekkán rasta Allah gorí dibo. Hotá buzá, Allattún fottík din mago, ya Allah, añárattú gunattú basibálla honó rasta nai. Tuñí ekkán añáráre tóile ki goró? Gunattú basar ekkán rasta añára dórai do, añára ki gorí faribán? Gunattún basi faribán. Ya Allah, tóile ar zodi kiyór gunattú basibálla añára zodi kiyóre rasta no dóhot dóri gile, ya Allah, tóile añárar hácor din ki no goijjó, muahaza yó no goijjó. En hoi Allattú mago, Allah oboicco tuáñr rasta kúli dibo. Hádis córif ot huzur akdar sallallahu alaihi wasallame eibar dua ibar ki goijjé hoiyé. Tóile huzur akdar sallallahu honó ciz añárálla uore cúri no za, no dua ókkol, en dua ókkol di giyé, tóile kin di giyé, zinore añára ki gorí fari, Allattú magi fari. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. Ya Allah, añárar dil zekkán asé, yián tuáñr kosbar mazé. Ya Allah, añár azaye johar zin asé, bekkún tuáñr kosbar mazé. Dua ibar mazé, dua ibar maána ar ya. Ya Allah, Allahumma mane ya Allah, añár dil zekkán asé, yián tuáñr kiyór mazé, kosbar mazé. Ar añár azaye johar zedún asé, añár hát asé, theng asé, suk asé, zedún asé, ín bekkún tuáñr kiyór mazé, kosbar mazé. Hóde añár ze azaye johar hín, hín azaye johar de kolob hínor añí honó cizor ki no, añí malek no. Ín bekkúnor malek ekmatro óilde tuñí. Ín bekkúnor malek tuñí, hínor malek añí no. Ín bekkún óilde tuáñr kiyór mazé, kosbar mazé. Ai Allah, tuñí añáráre fozol goró, ekká gorí korom goró. Hóde añáráre sída rasta zekkán asé, cúda rasta zekkán asé, yiánoré ki goró, añáráre dhali do. En hoiyóre Allattún ki goró, dua goríya. Ín bekkún tuáñr kosbat. Ai Allah, ínoré ekká goríyore, tuáñr kosbat asé de ciz, tuñí ínoré ekká gorí cúda rasta mazé loi zo, sída rasta gán mazé loi zo. En hoiyóre Allattú ki goró, dua goró. Ar uggúa óde dua, اللهم إنك سألتنا من أنفسنا ما لا تملك إلا به فأعطنا ما يرضيك. Ai Allah, añára tuáñttún ki gorír, mutálaba gorír, ziínoré añára amol gorír, añárar toufik loi, toufikor begain no, ekmatro tuñí toufik diyóre añára ki gorí faridde, amol gorí faridde. Ai Allah, ze ciz niki one diyó, ziín niki ínoré one ekká gorí ki one razi ó na, en hoiyóre Allattún dua magat táko. Allah oboicco tuáñr duare ekdin na ekdin kobul gorí faribo. Tóile kobul goródde gele duayo gorá foribo, abar tuáñttún hé gunáttú basibálla sáñte sáñte kucíco gorá foribo. Bana dua magile no óibo, dua bana mosjidot zaiyóre dua magile óibo né? Allah, añár fuare ekká hedayot goró na, ai Allah, añár fuare ekká goríyore hedayot dan goró na, en hoile no óibo. Fua híbare ekká gorí tobolik di feça foribo. Fua híbare bála hamot torof di feça foribo. Fua híbare zodi ki hoó, ai Allah, añár fuare ekká hedayot do na buli hoi, tuñí zodi fottí din zodi zua kéla dile, tuñí zodi mana no goró dóri gele, fottí din mobail loi nas gan fúnor dóri gele, tuñí mana no goró dóri gele, fottí din fua híba tal bazana de, gal bazana fúnor de, tuñí zodi mana no goró dóri gele, ó bonda, tuñí Allah, tuñí zodi añár fuare ekká sída rasta do na, en hoó dóri gele, fua híba honodin cúda rasta no aibo. Tuáñttú ekká kucíc gorá foribo, fua híbare bála hamot torof di feça foribo. Yá musolman imandar, tuñí endilla Allattún bana, ai Allah, añáre ekká goríyore gunáttún hefazot goró, añáre ekkána goríyore gunáttún baso, en hoile no óibo. Tuáñttún ekkána gorí gunáttún basi táka foribo. Guná gorér niki ekkáttún sukki ere za foribo. Tuáñttú ekká gorí dinor cíkka hásil gorá foribo. Tuñí zettót ma dinor cíkka hásil goríba, tuñí zettót ma dinor torof duñriba, sáñte sáñte zettót ma duayo goríba, Allah oboicco tuáñre ki goríbo, gunáttún hefazot goríbo. Hotá buzá aiccé né? Zendilla niki Yusuf alaihissalatu wassalamore Allah pak robbul, ure Zulhaiwa ki goijjé? Bildingor uore tuli, dari dorza bekkín bando gorí félaiye. Tóile Yusuf alaihissalatu wassalam golaiyore buraitore dawot diye. Hé somot Yusuf alaihissalatu wassalam Allar torof ruju óiye, "Ya Allah, añí to kessú goríbar nái, héçe bekkúnlla bondo, yá ki goittám? Tuñí ibá basai faribá de, honíkka basai no faribó." Allattú modot maiggé, Allah hoóde, "Yusuf, tui ekká dorzar uore duñr mar." En hoi Yusuf alaihissalam kucíc goijjé, duñr maijjé, maijjé moto dorza fut fut kúli giyé goi. Yusuf alaihissalatu wassalam uçí zai, céc moto zai lamba wakiya, mane e durira. Ze honó mote buzáito saidde honnán, tóile Allattú modot maigge dé, tóile hé cómot mazé Allah íbaré ki goijjé, buraittún hefazot goijjé, ekmatro íbattú kucíc accíl, céyan íba Allattú ki maigge dé, modot maigge. Uçé Allattú modot maigge dé, íba duar kúliba dé no dur dito, íba duar yián kúlto né, dur diyé dé kúille dé. Hotá buzá, kucíc goijjé dé kúille dé, kucíc no goitté no kúilto. Yíaiyó, tuñí bana Allattú magile no óibo, tuáñttú kucíc ki gorá foribó, céañte céañte gorá foribó. Tóile ekkán beci sóbok, amuz wakiya, beci boro wakiya, Allama Toki Usmani lekédde, hóde wakiya yián hóde añí fúinni de yián nize baade añár sáñte óiye de cis. Hóde oinno kiyór sáñte óiye de no. Wakiya yián nize baade añáttu, añár sáñte óiye de, ziba ehón fura duniyar mufti Pakistanor, tóile Allama Toki Usmani hóde íba yián nize baade añár sáñte óiye de ekkán mosola, hóde yar 20-25 bosór agottún, hóde uggúa manúic Jermani hóde zaga yián mazé eriya. Hóde añár hañsé ekká gorí ekkán hotá ainné. Hóde mogor Pakistanor accíl, Jarmanor mazé zaiyóre mukim boni giyé goi. Manúic óilde Pakistani manúic. Kintu íba Jarman zaiyóre íba ki boni giyé goi? Mukim mane hédi hitta boni giyé goi. Tóile hóde íbar nam añáttu aiyé, íbar nam óilde Abdut Taib nam accíl. Hóde íba añár hañsé hóde re, hóde añí Pakistanor mazé ruzgar talac gorár mazé goitte goitte añí Jarman foijjonto aigiyí goi. Hóde októr mazé añáttu honó din no accíl, dinor hiyal no accíl, din honó fikir no accíl, nomaz, ruzar honó kissúr añáttu fikir no accíl. Hóde no tákar harone hóde añáttun hóde fet falibár hátere añí Pakistanor cúriyóre Jarmanor mazé aigiyí goi. Tóile Jarmanor mazé añí mukim ói giyí goi, édi hitta boni giyí goi. Añí re táite táite uggúa maiyafuar sáñte añí taalukat óiyi, Jarmani maiyafua, íba óilde Isai maiyafua, óde íbar sáñte añí taalukat óiyi, lamba wakiya baiththá gorí hoói bili, tóile íbar sáñte taalukat óiyi, óde taalukat óiyore, tóile añí taalukat óiyi kintu añáttu Islam ze ekkán asé, yíanottú añí bicí dur ói giyí goi, zendilla niki, ya Borma, Arkanor zominot bicí bicí manúic ókkol Australia giyé, Saudi Arab, Amerika giyé, endilla Kanada giyé, endilla bibinno Jarman giyé, Frans giyé, ze bibinno Yahudi Kiristan ókkolor dec asé, endilla decor mazé giyé, tóile ítara hon bicí bicí manúic asé de, Facebook, YouTube ottu sair din Islamor cíkka gorér, ar kissú manúic endilla alem ókkol dóri, fuain dóri dini cíkka gorár, nize dini cíkka gorér, endilla asé. Ar endilla asé de manúic, íba mosjid bicí dure, íba mosjidor honó hóbor nai, íba hon cómot ki gorér, íba din Islam ne, íba musolman ne, íba ki Kiristan, íba nize yó hoói no fare, íba solodde keéngorí, íba hádde ki gorí, ín íba nize yó hoói no fare. Hotá buzá zaicce, endilla manúic Ruáingar bútore asé. Óde íba endilla befikir mikká ói giyé goi. Ehón befikir mikká óite óite hotá mazé hóde maiyafuwa íbar loi taalukat ónor fore maiyafuwa íbar loi añí ki gorí félaiyi, hóde cádi gorí félaiyi, biya cádi ói giyé goi. Añí tarfore hóde ki goijjí, hóde ki goijjí, íbar sáñte taallukator mazé así. Hóde zettór mazé taallukat óite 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 cádi gorónor fore, fore befikir guzaite, befikir cómot guzaite guzaite, din Islamor honó fikir sára cómot guzaite guzaite, adikká hóde íbar feçor mazé uggúa bacca ói giyé goi. Ehón bacca óiye, óiyore ehón maiyafua to Isai, tóile maiyafuaye Isai muzhabor ki der, taalim der. Hóde acanok hóde, íbaye añár bou óiye de tuáñre Isai dormor taalim diya cúru goijjé, añí musolman de yían añáttu ki uiththé, eturin ba tar uiththé, eturin bula tar no uçé. Hoóñtte tar uiththé bacca goi baade, bacca íbar tuáñre ubai Isai dormor ki der, taalim der, íbar bútore to kolma uggúa asé, adikká híyan íbattú comok diyóre uiththé, bout bosór baade. Comok diyóre zettór mazé uiththé, hóde íbaye hoódde, íba gairot tái no farer, kiyá gairot tái no farer de kiyólla, íba Isai dormo bana felaito sádde fuare, íba to musolman, yíanolla buli gairot táki no farer, fári zar goi. Hóde e enkelabor mazé ubai hoódde, hóde nizor fuare ki goijjé, rukke, bafiyore hoódde ruker, hóde biçire hoódde, tui hóde íbare, ítare Isai taalim no dis, no cíkais. Hóde biye hóde kiyólla, hóde íba óilde añár fua, etolla, íba añár fua, íba añár hók de, hóde íbare ki goró nai, zendilla musolman dormo, íbare Islamore ki diya foribó, añáttu taalim diya foribó. Ende tuáñra hoiyé, tóile ubai hoódde íba tor hók no, íba añár hók, íba añár fua. Isai dormo, ziín Kiristani dormo asé, ítara fua, hók, fuain fuain ziín ói, ítara íinore bafor hók no tare, ítara maar hók buzé. Hotá buzá zaicce niya? Tóile ítara hoijja diyat asé. Hoijja dite dite, mane, ítara ekmot nor. Mane, honó ekkán ítara ekcát gorí nor. Ubaye íba óde ikká hoór, íba ikká hoór, endilla goitte goitte hóde añár hañsé ekkán íbaye, Hóde likíyore hót foóñsaiye, hót yián añár hañsé foóñiccé goi. Tóile hóde aññí hóde endilla muckil ammá zin hoiyí de, muckil ammá fori giyói, aññí zormo no giyói goi, eçe uggúa biya goijjé endilla zin hoiyí, ín hoiyí. Siçí ma likké. Likíyore hóde añár mosola gán ekká goríyore, tóile íba razi óde endilla goríyore, íbar añár ekká goríyore ekkán ki gorí doóna, juab doóna. Hán hoiyé. Hóde huzur, hóde aññí hóde íba iye razi ór hán goríyore hóde aññí ekkán hót likíyore, hóde aññí hóde íbare ki goijjí foóñsaiyi, Ingrazi mazé, Urdu mazé yó likí, Ingrazi mazé yó likí. Hotá buzáicci né? Tóile yián eçe likí, bicéc bicéc likí likí, tuñí Allattú ki goró? Allattú kúzo, "Ay Allah, tuñí zodi ki goré, añár dormo, Islam dormo zodi hók ódde gile, tóile añár fua óite, tóile íbar óite tuñí hók de, añár hók kanore ki gorí dehó, zahér gorí dehó, íbar ekká gorí Islam kobul goró, aññí yó, tóile aññí ki, aññí musolman, íba to musolman asé. Zodi ki goré íbar dormo, Isai dormo zodi hók, yián zodi ki ódde, hók ódde gile, tóile yiánore tuñí ki gorí dehó? Mani yián, mani añáre dahó, en hoiyóre, hóde ki goró, dua goró Allattún. En hoiyóre Allattún, íba fottí ek din dua gorér. Tóile prai, hóde nile diyan nile seri diyan aññí íbare hoi, diyan nile seri mazé hóde, íbare tar tóile kindi di ki ór? Hóde ekmatro tuñí ki goró, Allattún elme dua goró. Hóde dua goitté goitté, íba hóde ek din hóde añáre ekká se, abar ekkán hót likí, siri likí foóñsaiye, hóde maiyafua íba loi, tóile nizor bou loi, Isai maiyafua íba loiyóre, hóde zamai loiyóre ek din hóde ki mari giyé, university mari giyé, hóde university te abar somma de, hóde garittún hóde lamiyóre maiyafua íba ki gorér, háñder. Acanok mazé hóde íba háñder. Hóde aññí fusár goillám, ó tuñí ki perecani ki óiyo? Tuñí tokolif faiyó né ki? Fusár goillám. Etún mazé maiyafua íba juab dedde, hóde añáre ekká gorí musolman gorí lo. Íba háñte háñte, hóde jumla dó cúndor gorí adai nor. Hóde aññí tar zeri beci tokolif fai fori. Hóde íba hóde aññí honó tokolif no fai. Añáre ekká gorí loi zaiyóre ki gorí félo na, musolman banai félo. Hóde en de tomma en hoiyóre. Hóde aññí hóde ebe beci deri no gorí. Toratori gorí óre musolmanor hóde ekkán mosjid asé. Yiánor mazé toratori gorí loi zai hóde. Íbare aññí ki gorí félai, musolman banai félai. Tóile buzí faijjé de musolman ciz asé de yián hók. Ek lombor musolman hók de yián íba buzí faijjé. Tóile wakiya yián to biyan wa sir buzái de. Ar musolman dormo yián ekkán asé, din, Islam dormo yián ekkán asé, yián hók de, yián zahér óiye. Dutiyo lombor ma Allattún magile, Allah hámaká manúic ókkolore gunáttún basa de, Allattú kúzile hámaká Allah gunáttún hefazot goré de, yiánore ki goijjé, dahái. Hotá buzáicci né? Tóile etolla Allaye hoódde, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Tuáñra ebadot goríba de har Allar, tuáñra gunáttú basa muckil ódde gile, tuáñra honó perecanit foijjó de gile, honó ocántit foijjó de gile, tuáñra ki goró, Allattú, aññí Allattú ki goró, modot mago. Allah bekkúnore sóhi buzíyore amol goríballa, fúniballa, Allattú modot magiballa, gunáttú hefazot goríballa toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wa ma alaina illal balag. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.